Helen Holland i'r enw o Mae'r Arlwyo. Da ni'n gwmni teuluol yma ym Modorgan ar Ynys Môn ers 2008. Da ni'n cynhyrchu hufen iâ a sorbes gwobredig. Mae gennym ni 150 o flasan y gorffennol lle da ni wedi ddatblygu. Mae hein i gyd yn dymhorol, felly mae yna rhyw 35-40 da ni yn droi o gwmpas bob tymor. Ac be dwi'n hoffi'n well na dim ydy pan dwi'n cael galwad ffôn gyda rhyw chef yn dweud, sgiwsio fi, ond elli di greu hyn neu llall i mi. A dyna dwi'n hoffi di'r her o greu blas. Da ni'n defnyddio'r Gymraeg yn naturiol, llwyr naturiol. Da ni'n ddefnyddio fo yn yn pecynna. Da ni'n ddefnyddio fo wrth farchnata. Da ni'n defnyddio fo fo'n cwsmeriad pob dydd, hefo aelodau'n staff yn ddyddiol. Ac da ni'n cyfarch bob cwsmar drwy'r iaith Gymraeg. Mae hynny'n bolisi gan Mae'r Arlwyo. Da ni hefyd yn hyrwyddo dysgwyr. Mae yna ddysgwyr wedi bod yn dod ata ni. Ac wrth gwrs, eto maen nhw'n cael eu boddi yn y Gymraeg ac yn fuan iawn. Maen nhw'n gweld manteision defnyddio'r iaith Gymraeg mewn busnes, a pam ddim? Mae bod yn ddwyieithog yn holl bwysig, ac felly da ni'n cyfathrebu yn yr iaith mae'r cwsmar yn hoffi ddefnyddio os liciwch chi. Mae pobl wedi deall erbyn hyn bod yn cynnyrch ni cystal ac ar rhai agwedda yn llawer gwell illa na allwch chi gael yn Ffrainc neu allwch chi gael yn Lloegr. Felly pam ddim gweithio yng Nghymru, felly mi peth naturiol di gweithio yng Nghymru.